Vlog tongkhe video besi khlai mano. 500, 500. मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Hello YouTube family rok, once again welcome back to my new video. Tini video no title tei thumbnail rok sani video tamo. Hingke tini sapung watwi dui tin din wngkha watwi thaikya. Watwi bai tei situng bai tongo. Hingke tini ang xerox dukano ma thangnai, xerox dukano thangwi YouTube ni puja rok sampai hingke ba bazar o thepa jang yani thanai o nukha norok. Abo twi khainani tongo. Iro hingke chini musuk, musuk rok bo ada sarak thokya watwi ni somoyo. Direct xerox dukano thangwi twi khaimani phungai. Vlog tongkhe video besi khlai mano. Guys, naidi watwi thakliya. Nokha se teibo somoi phaio. Yang twi yang thanai. Chini road. Yang twi thanai. Abo khe hospital road. Bosongni mal mata hati barwgwi tini Sipahijola bolong khatijak amchaio rikma bataimung songchajakha, bataimungo khorok dokchi batainai manjakha hwnwi sakha. Hingke tabuk sokphaikha ani bir borok tini bazar ni din tongphano borok kwmaikha. Computer o send khlai rwkha ang, ang edit khlainai rwi rohorkha. Nije edit khlai twi khe kisa kom khe tikhlai manai. Tikhlaikha. Tei kisa okhroi tongo. 14 khan hai tikhlaikha ang. Kaisa pasta khe romo. Nije edit khlai twmani ba kisa kom khe mankha ta. Hingke tak teisa vlog o malainai. Hello guys, welcome back to my new video. Nok title lai thumbnail nugwi sanma tini vlog tamo. Tini hingke naidi yang chini DADC area o bonda khukmani dukan pura opong paijak. Hingke chwng photo shoot nanai hinwi phaimai ta. O yang phaibaijak. Chwng bazar, short film khainai rok. Hingke tini khe chwng photo shoot rok nai ta. Aswk pai swnai tong vlog no. Guys, yang naidi. Suajanai suak nugwi thwi tongkha nai rok. Nei. 500, 500. अरे कहना क्या चाहते हो?